Assalamualaikum, selamat sore Bapak. Ya, waalaikumsalam, sore juga Mas. Ya, apakah benar dengan Bapak Akbar? Ya, benar. Ya, perkenalkan dulu, nama saya Perawat Syarifudin Batullah dari Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Ya Bapak, di sini saya akan memberitahukan tentang cara untuk melakukan teknik nafas dalam dan juga batuk efektif. Ya, apakah Bapak bersedia? Ya, Pak, bersedia. Ya, yang pertama, tangan kanan Bapak ditaruh di dada kiri atas Bapak. Nah, terus dia tangan kiri di perut ya Bapak. Nah, selanjutnya Bapak nanti melakukan tarik nafas dan nanti tarik nafas melalui hidung dan nanti dihembuskan melalui mulut ya Bapak. Nah, dengan aba-aba saya. Ya, bisa dimulai Bapak? Ya, baik. Ya, bersama saya tarik nafas Bapak, tahan, hembuskan perlahan. Tarik nafas Bapak, tahan, hembuskan. Ya, sekali lagi Bapak, tarik nafas, tahan, hembuskan. Ya, gitu Bapak. Itu cara tarik nafas dalam untuk Bapak. Apakah Bapak lebih enakan setelah melakukan teknik tadi? Iya. Oh ya. Selanjutnya saya akan memberitahukan tentang batuk efektif. Sama seperti tadi, tangan kanan ditaruh di dada kiri, terus tangan kiri di perut. Ya, tapi yang bedanya yang tadi dihembuskan ya sekarang dibatukkan ya Bapak. Ya, bersama-sama saya contohkan ya. Tarik nafas Bapak, tahan, batukkan. Tarik nafas Bapak, tarik nafas, tahan, batukkan. Ya, sekali lagi Bapak, tarik nafas, tahan, batukkan. Ya, terima kasih Bapak. Itu tadi adalah teknik-teknik secara nafas dalam dan juga batuk efektif untuk penyakit Bapak, agar penyakit Bapak agak enakan gitulah. Yo, semoga sampai sembuh, tapi itu untuk meringankan dulu. Nanti melalui obat-obatan dokter insya Allah bisa sembuh Bapak. Ya, sebelum saya meninggalkan ruangan ini, saya akan mendoakan Bapak terlebih dahulu. Mohon Bapak bisa mengaminkan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si atibi basa isfi anta safi la sifa'a ila sifa'uka la yughadiru sakoma. Amin. Ya, nanti bila Bapak membutuhkan bantuan saya bisa pencet ada tombol di belakang Bapak. Ya, saya permisi ke ruangan perawat dulu ya Bapak. Ya. Assalamualaikum. Salam. Bisa guyul.